Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Цыппӕрдӕсӕм октябры ӕмбисӕхсӕв Италийы гуырдзиаг диаспорайы уӕнгтӕ сарӕзтой вандализмы акт Римы уӕвӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны минӕварады ныхмӕ. Минӕварад официалонӕй йӕ куыст нӕ Цы бӕстыхай ӕххӕст кӕны, уый къулыл фыдгӕнджытӕ асастой сӕрмагонд табличкӕ ӕмӕ рафтыдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон символикӕйы нывтӕ. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ацакт нымайы цивилизацийы нормӕтӕ халӕг цауыл ӕмӕ хъусын кӕны, ацы вандализмы акци кӕй нӕ бандавдзӕн Италийы нӕ республикӕйы минӕварады куыстыл. Наша работа будет продолжена. Более того, наша работа будет активизирована в Итальянской республике, да и в других странах тоже. Наши представители, которые находятся в Италии, они не поддаются на провокации. Наоборот, они больше сплотились для того, чтобы не реагировать на вот такие выпады со стороны грузинского криминалитета, который находится, в частности, в Италии. Горӕт Цхинвалы байгом ног ӕртагӕй ифтонггӕнӕг станцӕ. Президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта куыстуаты директор ӕмӕ коллективӕн. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Абон президент Бибылты Анатолий хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтимӕ бабӕрӕг кодта ацы куыстуат. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Югосетнефтепродукты директор Джыккайты Сосланы хорз архайд ӕмӕ йын загъта дарддӕр дӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Наша нефтебаза, где она была полностью с минусом, с нулевым балансом, более того, приходилось выделять субсидии. Сейчас мы вышли на что? Сейчас мы вышли на то, что нефтебаза зарабатывает, показывает уже доходную часть, показывает прибыль. И самое главное, еще раз подчеркиваю, то, что уже своими силами они построили заправку. Вот это самое главное, такой самый главный посыл, который есть. Это очень важно. Джыккайты Сослан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ хыгъд радта, цы куыст бакодта, уый тыххӕй. Ацы станцӕйы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ацы аз марты мӕйы, цӕмӕй ӕлхӕнджытӕ рады ма лӕууой, уый тыххӕй ам ӕвӕрд ӕрцыд цыппар ӕртагкӕнӕн пистолеты. Джыккайты фырт ма загъта, республикӕйы районты дӕр кӕй сӕвӕрдзысты ахӕм станцӕтӕ. Фӕлӕ мӕнӕн ноджы ахӕм хъуыдытӕ дӕр ис, мӕнӕ районты дӕр ис бынӕттӕ, кӕцы бынӕттӕ нӕ фӕнды, хотя бы сӕвӕрӕн передвижной заправкӕтӕ, кӕцы дӕттунтӕджы сӕр передвижной тесты контейнеры мидӕг, это колготӕ дӕр сӕвӕрӕ ис. Мӕ джохантӕн ма можно сӕвӕрӕ сӕмӕй олодӕмӕ нынчундӕро. Устевжи уыми фӕстӕ уже мӕнӕ куыд офта стационарный пост дӕр саразӕн колготӕн. Ӕртагӕй ифтонггӕнӕг станцӕ ис заводы уынгыл ӕмӕ йӕм бацӕуӕн фӕндаг ис мӕгуырау уавӕры. Уымӕ гӕсгӕ президент арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуардӕн бахӕс кодта ӕввахс рӕстӕджы ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын. Джыккайты Сослан ма афтӕ радзырдта, тагъд рӕстӕджы ам кӕй фӕзындзӕн ӕртаджы ног хуызтӕ ӕмӕ ӕнхъывд газ дӕр. Геннадий Борисовичимӕ министр экономики чи у, ӕмӕ кусӕм, орхӕм, мулсӕмӕй 95 бензин дӕр райдам ласы, газозаправка дӕр нӕм джени ситхӕмӕ хицауадӕн газозаправка нӕй никуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ та мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ куыд 95 бензин, афтӕ разрабатывать кӕнӕм плӕнттӕ нӕм ис. Станцӕ ӕртаг уӕй кӕндзӕн талонтӕм гӕсгӕ дӕр. Абон ам нӕуӕдздӕггӕгӕм маркӕйы бензины аргъ у 35 сомы ӕмӕ дизелон та 45 сомы. Джыккайты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртаг дзуапп дӕтты стандартты домӕнтӕн ӕмӕ автоуарзджытӕ сӕ машинӕты кӕндзысты гъӕдджын ӕртаг. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Дарддӕр уагъд цӕуынц Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм изӕр абон сарӕзтой Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы. Ахуырдзаутӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, бацӕттӕ кодтой равдыст дӕр. Ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист ӕмӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сыххӕсты цытӕн нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон изӕртӕ. Ахӕм изӕр бацӕттӕ кодтой Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей дӕр. Уымӕн йӕ райдианы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, сыххӕст кодтой алыхуызон музыкалон инструменттыл ирон мелодитӕ ӕмӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Рагӕй нал фӕци нӕ гӕды урсаджы хъӕстӕ, Зӕрдӕ нал агуры хъазын, аргъӕуттӕй фӕцух. Утӕхсӕны фестад зарын, хъыг кӕны ӕдзух. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ банысан кодта, Къоста кӕй у уый аккаг, цӕмӕй йын кад кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз. Мӕн бафӕнддзӕн зӕгъын гъӕуй, цӕмӕй ин йӕ фӕдонтӕ лӕггад кӕной чи нывтӕй, чи йӕ радзырдтӕ дзурынӕй мӕнӕ сӕ сывӕллӕтты ӕмдзӕвгӕтӕ фӕдзырдтой. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Къоста ирон адӕмы цӕмӕй фӕдзӕхста, уыцы фӕдзӕхстытӕ ӕххӕст кӕнӕм. Уый адӕмӕн фӕдзӕхста, йе ртӕ фӕдзӕхст, йӕ сӕйраг фӕдзӕхстытӕ уыдысты, зӕгъгӕ, ирон адӕм, ут бӕрзонд, уӕ удыхъӕд бӕрзонд уӕд, уӕ намыс, уӕ сӕрибардзинад макуы уӕй кӕнут ӕмӕ макуы ут уӕйгӕнджытӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг фӕдзӕхста уыди, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи мбаргӕ цӕрут. Сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой равдыст дӕр ӕмӕ уымӕй равдыстой стыр поэтмӕ сӕ хъарм ахаст. Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Цхуырбаты Тамерлан банысан кодта, дис йӕ кӕй бафтыдтой сывӕллӕтты куыстытӕ. Банысан кӕсын нывтӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз мӕхуыдтӕг уыйонг нӕ сырӕздзынӕн. Уымӕн ӕмӕ фӕлтӕртӕ алыхатт дӕр хуыздӕр куы вӕййынц байдайынц сӕ размӕ чи уыди, уыдонӕй, уӕд уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн хъуамӕ ма суа. Ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызӕттӕ, кӕд-иу демӕ цӕттӕ кодтой, уӕддӕр. Сӕ куыстыты фӕрцы уыдон лӕмбынӕгдӕр базонгӕ сты ӕрмӕст йӕ поэзиимӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд нывгӕнӕгимӕ дӕр. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ цы куыстытӕ бацӕттӕ кодтой генийы райгуырӕн бонмӕ, уыдоны ирдӕй ӕвдыст цӕуы Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Мӕнӕ зӕгъӕм, ацы нывы ӕвзонг нывгӕнӕг ӕвдисы ӕрра фыййауы фӕлгондз. Уый куыд хъавы хохы цъуппӕй рагӕпп кӕнын. Ацы нывы сныв кодта Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы дзӕвгӕмӕ сидзӕргӕс. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд баргъӕфсындзыл ӕмӕ уазалӕй мӕ хурмагӕй рувас уасы. Мӕн нӕ фӕндыди уымӕ сныв кӕнын, уый тыххӕй мӕ дзы уазал уыдис. Мадзалы организатор Дзӕгъиаты Альбинӕ банысан кодта, бӕрӕгбонон изӕр ӕмбӕлонӕй ауадзынмӕ сӕхи кӕй цӕттӕ кодтой ӕртӕ мӕйы. Сӕ куыстӕн темӕ дӕр ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг равзӕрстой. Дети серьезно подошли к этой теме, долго работали над этой темой, отобразили как бы произведение Куста Хитагурова, потому что через его творчество, через его произведения дети больше узнают о великом как поэте, так и художнике. Бӕрӕгбонон изӕры ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ирон адӕм тынг амондджын сты Къостайы хуызӕн гениалон адӕймаг дын кӕй ис, уымӕй. Йӕ диссаджы уацмыстӕ та актуалон сты кӕддӕриддӕр ӕмӕ стыр ахъаз сты кӕстӕр фӕлтӕры размӕцыдӕн. Отаты Алена, Багаты Азиз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Знон фынддӕсӕм октябры ирон адӕм уӕрӕх банысан кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд цыдысты йӕ райгуырӕн хъӕу Нары. Уырдӕм ӕрцыд бирӕ адӕм, делегацитӕ дыууӕ Ирыстон ӕмӕ уыдонӕй ӕддейӕ. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абоны бон Ирыстоны нымад у стыр бӕрӕгбоныл. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды боныл рацыд 160 азы. Абон ардӕм ӕртымбыл сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнад ӕмӕ интеллигенци. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр Нары хъӕуы Къостайы хӕдзары размӕ ӕрбамбырд бирӕ адӕм Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Масштабон мадзал арӕзт ӕрцыд уый юбилейы цытӕн. Бӕрӕгбоны райдианы ардӕм ӕрбацӕуджытӕ бабӕрӕг кодтой поэты хӕдзар-музей. Ам уыдон федтой цымыдисон предметтӕ ӕмӕ хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, кӕцыты иу хайӕ пайда кодта Къоста йӕхӕдӕг. Ирон адӕм радон хатт мысыдысты Къостайы царды хабӕрттӕ ӕмӕ дзырдтой уымӕн йӕ литературон архайдыл, стӕй йӕ бирӕ фӕллӕйттӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтыл куыд бандӕвтой, уыдӕттыл. Къостайы райгуырӕн бон нысан кӕнынц Ирыстоны алы къуымты, Хуссар ӕмӕ Цӕгат хайы дӕр. Абон Ирыстоны у стыр бӕрӕгбон, мах нысан кӕнӕм уымӕн йӕ 160-ӕм азы юбилей. Къоста йӕ цард ӕгасӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмӕн ӕмӕ дзы абон стӕм сӕрбӕрзонд, банысан кодта нӕ паддзахады президент Бибылты Анатолий. Алы ӕмзӕвгӕй дӕр Къоста ӕвдисы, йӕ зӕрдӕ йӕ адӕмыл куыд рисы. Къоста уынын кӕны, цы уӕззау уавӕрты цӕрынц ирон адӕм. Ӕмӕ Къоста сиды, цӕмӕй разына адӕймаг, кӕцы баиу кӕна адӕмы ӕмӕ ӕнгомӕй размӕ цӕуой. Махӕн абон алы фӕрӕз дӕр ис, махӕн абон алы фадат дӕр ис, цӕмӕй уыцы ӕнгомдзинады тыххӕй, уыцы иудзинады тыххӕй ноджы ныззарӕм Къостаимӕ иумӕ. Ӕмӕ ӕнгом ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзимӕ. Къоста алы ирон адӕймагӕн дӕр Ирыстонӕн у хӕзна. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Хетӕгкаты Къостайы рахуыдта ирон адӕмы стырдӕр хӕзна. Къоста у бафӕзминаг адӕймаг. Уый ирон ӕвзаг систа бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ, тох кодта адӕмы барты сӕрыл, уыд ӕцӕг патриот ӕмӕ йӕ бӕстӕ ӕгӕрон уарзт чи кодта, уыцы гоймӕгтӕй сӕ иу, банысан кодта уый. Къоста цард снывонд кодта нӕ ирон адӕмӕн, нӕ Ирыстонӕн. Ӕмӕ уый фӕдыл у фӕзминаг не ппӕтӕн дӕр. Ирон аив дзырд систа дунеон литературӕйы бӕрзӕндтӕм. Йӕ аивадӕй цӕрын кӕны нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты намыс. Ӕнӕ уыдонӕй та уӕвӕн нӕй. Официалон хай фӕуд ӕвдыст ӕрцыд масштабон театралон равдыст, цыран хайад райстой Цӕгат Ирыстоны бӕхты ансамбль «Нартӕ-йы» артисттӕ. Ӕнӕ Къостайы сфӕлдыстад нӕ литературӕ ӕмӕ ӕвзаг абон уаиккой мӕгуыр ӕмӕ кадавар, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ ирон фӕндыр нӕ адӕм нымайынц стырдӕр хӕзнайыл ӕмӕ стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар, уый кӕмӕ нӕй. Ацы чиныджы уацмыстӕй райдай нӕ кӕстӕртӕн сӕ фӕндаг зонындзинӕдты дунемӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд. Абон. Кафт ахӕм ног хиирхӕфсӕн программӕ цӕттӕ кӕны нӕ телеуынад. Проекты хайадисджытӕ сценӕйыл ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ирон кафт ӕмӕ сын аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд жюристтӕ, эксперттӕ ӕмӕ хореографтӕ. Ацы проекты сӕ бон у ӕмӕ хайад райсой алы кары адӕймӕгтӕ. Проекты автортӕ сты Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля. Фӕннӕсӕмӕй нӕ проекты уылты спропаганда кӕнӕм ирон кафт, ирон националон кафт, конкурсы дженис. Кӕйдӕриддӕр фӕнды райсын нӕ конкурсы хайад, кӕсымӕ гыццыл ис мӕнӕ рахизун, мӕ мӕхи равдисун, мӕ кафт равдисун, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ проекты. Кӕнӕ дӕр искӕй бафӕндуӕд теленормӕ ӕрбасӕд, бафӕрсӕд Бестауты Юляйы ӕмӕ йӕхи ныффыссын кӕнӕд. Мӕжвӕччыгӕн ӕппӕт цымыдисон дӕр уыйджынис, ӕппӕт сӕмӕхъуымӕрбосау кафӕг у. Йӕхи цымыдис, йӕхи равдисыны темӕ приз уыджынис 100 000 сумы. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсӕм сумӕй нӕ Ирыстоны кӕйдӕриддӕр фӕнды хайад байсын. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад у 22 градусы. Райсом ӕвддӕсӕм октябры Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 10. Дзауы районы ирд боныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 7. Къуайсайы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 19 градусы, ӕхсӕвы 8. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 11. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй схиздзӕн 21 градусмӕ, ӕхсӕвы та уыдзӕн 9 градус. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.